Bela saudara, di balik pembuatan lancang kuning miniatur punyanya penggawa Kuala Matan Haji Abbas, ternyata ada sesuatu yang terkesan mistis, terutama pada saat dinaikkannya layar utama, di mana angin sudah bertiup kencang dan membuat awan di atasnya semakin mendung, disertai dengan hujan panas gerimis, kilat bersambung, juga datang guntur petir dari kejauhan. Perlu diketahui bahwasannya penggawa Kuala Matan Haji Abbas adalah pengawas Kuala Matan. Sosoknya yang sangat sakti, terutama di perairan laut dan kepulauan hingga ke Kuala Matan, yang wilayah kekuasaannya meliputi laut, kepulauan, dan sungai di Kerajaan Kesultanan Tanjung Pura, yakni seiring dengan dibangunnya pusat Kerajaan Matan V yang berkedudukan di Mulyakerta, dan rajanya adalah Gusti Muhammad Sabran kala itu. Kemudian untuk diketahui bahwasannya penggawa Kuala Matan Haji Abbas meninggal dunia di tahun 1874 Masehi dan dikuburkan di belakang rumah jabatannya di Kelurahan Banjar. Selanjutnya untuk pelayaran perdana lancang kuning ini adalah di acara Parade Napaktilas Perjuangan Pembangunan dan juga Kebudayaan. Demikian Oman Channel TV melaporkan seputar kejadian mistis di balik dinaikannya layar duplikat lancang kuning penggawa Kuala Matan Haji Abbas. Sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa untuk selalu mendukung Oman Channel TV, yakni dengan cara like, share, dan juga subscribe.